Hnub no ces kuv yuav coj nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws peb sib cog tuaj mus saib tus me ntxhais Laim Txias thiab nws niam thiab nws txiv lub liaj na. Me ntxhais Laim Txias tab tom tuaj mus pab niam thiab txiv hlais nplej nyob rau tim no. Ces ib pliag zoj no ces yuav coj nej los mus saib me ntxhais Laim Txias hlais nplej thiab nrog rau nws niam nws txiv tham me ntsis na. Nws niam nws txiv yog ob tug tseem hlais nplej tim no kho siab zim, ho nws yog tus hnav lub tsho liab ho lub tsho dawb, yog tus hnav lub tsho liab lub tsho dawb tuaj sab hauv na. Sab tes tsis muaj zog, sab ceg los tsis muaj zog, tab sis nws tseem tuaj nrog niam thiab txiv hlais nplej txij tog txij peg no. Ib pliag no mam coj nej mus saib thiab nrog nws tham thiab nrog niam thiab txiv tham thiab. Tus me ntxhais no nws sab tes tuav nplej ntawm no, nws txhais tes no tsis muaj zog na, nrog rau nws sab taw tib si. Tab sis mas nws kuj tseem tuaj pab niam thiab txiv hlais nplej li no yog ib qho ntxim hlub kawg nkaus li. Es yog leej twg pab hlub los ho comment los qhia rau kuv thiab na. Leej twg hlub ho yuav xa nyiaj los pab los ho sau ntawv los mam li ho muab nws li chaw nyob tuaj rau nej na. Tus ntxhais no ntxim hlub heev li na. Ces kuv mam li ho mus nug nws thiab mus kom nws piav me ntsis qhia seb yog nws txhais tes thiab txhais taw ho tsis muaj zog li cas. Ho niam los kuj yog tus no, txiv los kuj yog tus no thiab. Ib ntsis mam li ho nrog niam thiab txiv tham thiab. Hnub no tuaj pab nkawd hlais nplej ces nkawd yeej tsis muaj leej twg na, muaj tus me ntxhais ntawd thiab nkawd ob leeg xwb. Ces hnub no tag nrho kuv cov kwv na, peb plaub leeg, tsib leeg na, peb plaub leeg tsib leeg tuaj mus pab nkawd hlais. Me ntxhais Laim Txias, koj tig los tom no kom lawv pom koj. Es dab laug yuav nug koj peb los. Es me ntxhais, tias koj txhais tes tsis muaj zog no yog sab twg sab tsis muaj zog na? Koj sim muab coj ho. Tsis laib li. Sab xub pwg yeej qis zog thiab puas yog? Nrog rau ib sab ceg thiab puas yog? Sab ceg yog sab twg, sab taw yog sab twg? Sab ntawm koj thiab puas yog? Yog li ntawd koj sim hlais nplej rau dab laug saib seb. Hlais nplej ho. Koj tuav tau nplej li cas xwb os? Maj mam lawm, maj mam tsam tsaug tes lawm. Nws tsuas yog tuav tau nplej me ntsis me ntsis li qhov peb saib no xwb. Tam sim no yeej yog ib qho nyuaj kawg nkaus li na, tias lub neej tom ntej xyov nws yuav nrhiav txoj hauj lwm dab tsi thiaj li yuav tsis nyuaj. Yeej hlub tus ntxhais no kawg nkaus. Nws txhais tes yeej tsis muaj zog tiag na, nej ntsia tuav tes nplej no ces nej yeej paub lawm. Nws cov ntiv tes los tsis muaj zog thiab na. Me ntxhais, koj puas muaj xov tooj Facebook li cas? Muaj, koj tus Facebook tam sim no koj puas siv os? Tseem siv os. Es koj rau lub npe cas rau hauv? Tsis nco qab lawm. Tsis nco qab ces mam li muab koj phob koj me nkawd tus rau hauv no los tau mas. Maj mam lawm thiaj tsis raug tes lawm, koj sab tes tsis muaj zog kiag li. Cov lawv tes muaj zog ces lawv yeej tuav nplej txawv zog na, nws txhais tes tsis muaj zog ces nws yeej tuav txhav txhav li no xwb. Es kuv mam li ho kom nrog nws niam thiab nws txiv tham ob peb los thiab. Nyob zoo, koj puas yog me ntxhais Laim Txias niam os? Yog, nyob zoo. Hnub no tuaj hlais nplej ntawm neb lub liaj no, me ntxhais Laim Txias txhais tes tsis muaj zog thiab txhais ceg tsis muaj zog no es lub hauv paus yog pib li cas los yog nws yeej ib txwm xeeb txawm ntawd los yog li cas? Koj niam koj sim tham me ntsis qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws ho paub thiab os. Nws ces thaum yug los nws yeej zoo li na yom. Thaum me me ces yeej tsis tau paub li tab sis mas thaum Nws pib xyaum mus kev ces nws yeej mus kev txhav txhav ces nws txawj mus kev kiag ntawd ces nws yeej mus txawv txawv ces wb thiaj li coj nws mus quaj thiab coj mus kho ib zaug phaj tav ib zaug los nws tsis zoo, cov leeg tseem txhav txhav ces nws thiaj tseem mus kev li ntawd ho tag nrho nws sab laug sab neeg ntawd yeej me thiab nws yeej tsis muaj zog tag nrho nws sab neeg ntawd lawm ces tsis paub kho li cas li ces nws thiaj li no tsis muaj zog ua tsis tau hauj lwm li qhov nej pom no na. Es yog li ntawd tam sim no txoj kev pab ntawm neb ob tug ua niam ua txiv, koj ua niam ne koj ho xav tias xav kom yog leej twg paub dab tsi no ces ho yuav pab li cas, koj txoj kev xav kom lawv pab na? Tam sim no ces yeej tsis paub pab li cas li, mus hoo maum los lawv, nais maum los yeej tsis paub pab li cas thiab, tshuaj Hmoob los yeej ntxuav ntxuav yeej tsis pab tsis tau li ces kuv xav kom no nws kawm ntaub kawm ntawv kom nws txawj ntaub txawj ntawv seb no puas tau ib txoj hauj lwm zoo rau nws ua seb nws puas tau noj tau haus lawm yav tom ntej xwb os, tsis paub ua li cas li. Xav kom kawm ntaub kawm ntawv rau siab kawm seb ho puas yuav kawm tau li cas ho puas tau, puas mus nrhiav tau tej txoj hauj lwm me coj los mus pab nws tus kheej yom, kom ho plam tsis txhob tau ua liaj ua teb ntxiv lawm yom. Kuv ntsia kuv tus me ntxhais no mas yog ua liaj ua teb mas ntshe yuav ua tsis tau li lawm na. Tom ntej no mus yuav ua tsis laib liaj teb li, lub siab xav yog tsis muaj cov laus los yog cov tes taw qhov los pab ces yuav ua tsis tau. Tab sis txoj kev xav ces yog xav li ntawd. Yog li ntawd koj puas xav tias yog ib tsoom phooj ywg leej twg hlub tshua no ho xav kom lawv muaj kev pab dab tsi los rau nws, es nws thiaj yuav kawm tau ntaub ntawv tiav los yog nws thiaj yuav nrhiav tau ib txoj hauj lwm tom ntej no rau nws lub neej? Wb ib khub niam txiv los txom txom nyem thiab, cov phooj ywg sawv daws leej twg ho hlub tshua los ho pab dej siab, pab txhawb nqa me ntsis kom nws tau nyiaj txiag los mus kawm ntaub kawm ntawv kom nws lub neej yav tom ntej kom nws txhob txom nyem. Es neb ho puas muaj npawb xov tooj los yog Facebook tej ho qhia qhia rau es yog tus twg lawv ho hlub tshua txog nws los ho xav paub ntau tshaj qhov no los ho hu los nrog neb ua niam ua txiv tham kiag thiab os. Npawb xov tooj es wb muaj kawg tab sis Facebook ces wb tsis muaj, wb nyob npab nauj toj siab ces wb tsis siv tsis muaj. Ces qhia koj tus npawb rau qhov no. Tus npawb tsis nco qab thiab mas kom yij qhia rau qhov. Ntawd ua tsaug na. Ntawm no yog leej txiv, es kuv ho mus nrog leej txiv tham tej los thiab seb leej txiv ho pom li cas thiab. Kuv tus muam thiab tus yawm yij kiag thiab na. Nyob zoo yawm yij. Hnub no neb tuaj hlais nplej yog? Nplej los kuj siav siav thiab, siav siav xwb ces ho tuaj muab qhov nplej hlais ziab cia kom ntuj qhuav no no ho tau sau thiaj tu laib cia thiaj tau noj thiab na. Es koj qhia koj lub npe rau hauv no thiab. Kuv lub npe ces hu ua Nyiaj Kaub xeem Vaj na. Nyob lub zos, nyob rau Npab Nas, khueem Xeev Khuam no, yog Mees Pej no na, rau qhov tias nyob rau peb khueem Xeev Khuam no mas muaj ob lub Npab Nas, yog ib co tsis nkag siab no mas Npab Nas no ces nws muaj ob lub Npab Nas yom, ib lub yog Npab Nas Laj Khaib na, peb lub mas yog lub Npab Nas Mees Pej nyob rau Xeev Khuam no ces sawv daws nkag siab li ntawd thiaj paub tseeb thiab li ntawd na. Li os, es kuv tuaj no es kuv tuaj nrog koj txiv tham tias, koj yawm yij tham tias koj tus me ntxhais sab tes tsis muaj zog thiab sab ceg tsis muaj zog no, lub hauv paus pib ntawd ne, koj yog niam txiv koj ho pom tias thaum pib es qhov tsis muaj zog ntawd yog li cas li cas, koj ho tham tham peb los qhia rau ib tsoom phooj ywg lawv ho tau paub thiab. Ib yam tus muam los yog nws leej niam yeej qhia me ntsis lawm tab sis koj ua txiv ho tham ib los thiab. Ces muab piav txog me ntawm tus me ntxhais no na yom, ces lub rooj nteg thaum me no los nws kuj yeej tsis paub tias yog nws yuav sab tes sab taw yuav tsis muaj zog li ntawd, rau qhov thaum me ces tsis paub yom, ces nws twb loj, nws twb txawj nkag ntawd ces nws twb nkag tsis laib, nws pheej swb yom, swb tsis laib ces dhau ntawd ces ho txawj mus kev los nws kuj mam mus rau dig thiab, tab sis mas nws pheej mus tsis tshua taus ces thaum nws twb loj zog twb muaj li 5 xyoo 6 xyoo yuav pib kawm ntawv no yom, ces thiaj paub tseeb tias nws mus tsis taus kev, nws ceg ceg tawv no ces thiaj tau coj mus kho na, coj mus kho no ces kuj mus nkag rau hoo maum thiab yam lawv kuj muab phais ces lawv kuj muab kho cov leeg no ces lawv xav na tias cov leeg ib sab ceg nws luv zog na yam nws luv zog ces nws nruj nruj ces mus tsis tau kev ces lawv muab phais lawv thiaj muab kho tas rau. Ces kho tas rau los nws kuj tsis zoo thiab, phov vas kheev zog xwb rau qhov tias thaum xub no mas nws rub heev ces sab taw lem lawm thiab na, sab taw lem ces lawv muab phais ces lawv muab kho tag ces sab taw rov qab ncaj ces nws rov qab mus tau, tab sis mas nws yeej ceg ceg tawv, yeej mus tsis laib zoo li yus cov tsis mob na, nws tseem ceg ceg tawv thiab. Nqe ib ntawd, nqe ob los nws sab tes sab lauj ntawd ho tsis muaj zog thiab, tsis muaj zog thiab ces nws ua tsis tau hauj lwm na. Sab ntawd ces lam phov vas tias muaj sab tes pab me me xwb ho nws yeej siv tsis tau ua hauj lwm dab tsi li yam ces nws muab ntsia los nws kuj txom nyem kawg. Ces wb ob tug niam txiv no los wb yeej xooj xwm nws kawg thiab yeej pab txhawb kawg. Ces wb thiaj tso nws mus kawm ntawv na, ces tus me ntxhais no twb kawm ntawv mos peb xyoo no na, kawm ntawv mos peb. Mos peb ces yog hoob yim lawm yom? Yog. Ces nws twb kawm mos peb xyoo no lawm no ces nws hnub nyoog twb muaj 13 xyoos lawm thiab. Li ntawd ces wb los kuj pab kom nws kawm kawg rau qhov tias muab ntsia tias yog nws ua hauj lwm ces ua tsis tau yom. Ua tsis tau ces yus neeg loj ces yuav tsum tau khwv kom tau noj tau haus thiab li ntawd ces nws ua tsis tau ces pab txhawj nws lub neej kawg kiag. Ces wb thiaj kom nws rau rau siab kawm ntawv yom, kom nws rau rau siab kawm ntawv seb kawm tag puas muaj ib txoj hau kev kom ho pab tau nws thiab li ntawd na. Ces thiaj li kom nws mus kawm ntawv no los wb los yeej pab txhawb kawg es yog cov phooj ywg sawv daws tus twg ho hlub tshua no los ho pab txhawb nqa wb tus me nyuam thiab yom, rau qhov wb los kuj nyob hauv sab thiab ces kev txhawb nqa wb yeej txhawb kawg kiag tab sis mas nim no yeej nyob hauv sab thiab ces tsis paub khwv dab tsi thiab ces yus yeej pab kom tau li yus siab xav mas los yeej pab kawg lawm tiam sis ho tsis cuag ncua thiab yom, tsis cuag ncua thiab no ces yog sawv daws ho muaj dej siab cas no ho pab pab rau thiab. Ho tsis tas li ntawd los tsoom phooj ywg sawv daws thiab tias ho pom muaj chaw qhov twg es ho mus kawm es kom ho muaj vib xav xij rau nws no los ho qhia tuaj thiab wb ho paub xa mus kawm thiab li ntawd na. Ua li ntawd, li ntawd tsoom phooj ywg na, nej twb hnov ib yam li leej txiv ho tau tham peb los los no thiab. Ib qho ntxiv ne yog hais tias leej twg ho paub tias muaj qhov chaw twg ho tseem yuav muaj peev xwm kho tau los yog tus kws tshuaj twg ho tseem muaj peev xwm kho tau ib yam li txhais ceg thiab txhais tes no kom rov muaj zog los nej ho qhia qhia rau nkawd ua niam ua txiv thiab na. Nkawd txoj kev xav ces tam sim no nkawd yeej xav ntau tsav ntau yam tab sis kuj tsis pom qab yuav muab tham rau zaj twg na ces tsuas tham tau me ntsis me ntsis li no xwb los sawv daws tus twg ho muaj siab hais tias yog pab nkawd ob tug niam ua txiv thiab pab tus me ntxhais no kom lub neej tom ntej no ho txhob nyuab rau nws no los nej ho sau ntaub sau ntawv los ho hu los qhia. Es qhia koj tus xov tooj rau hauv no thiab yog tej thaum muaj neeg ho hu los no los ho thiaj li yog hu tau rau koj thiab es koj ho nyob rau qhov tsis tshua muaj xam nyas thiab ces kom thaum kuv tso kuv daim video los kuv mam ho rau kuv tus npawb rau thiab. Ua ntawd mas saib tias ua ntawd na es wb los nws zos nyob hauv sab thiab, nyob hauv sab thiab ces tsis muaj xam nyas ces Facebook tej wb puav leej muaj tiam sis mas nyob hauv sab thiab ces tsis muaj xam nyas ces tsam nej hu los yeej hu tsis laib na, nej hu tsis laib ces qhia tus lej xov tooj xwb yom, tus lej xov tooj ces yog 030 na, ces 283 7363 li ntawd. Tus twg ho muaj li cas no los ho hu qhia wb thiab, wb thiaj ho paub thiab sawv daws ho pab hlub wb tus me ntxhais thiab rau qhov tias nws kuj yog ib tug me ntxhais kuj lub ntsej muag kuj zoo zoo nkauj kawg tiam sis mas nws txhais tes taw tsis pab nws ces kuj ua kev nyuaj siab tas zog thiab ces niam cov txiv kwv thoob plaws tsis hais nyob rau teb chaws Nplog los yog lwm teb chaws na, txhua txhua lub teb chaws sawv daws ho saib pom qhov video no txog ntawm wb tus me ntxhais no yom ces kuj yog sawv daws ho muaj dej siab li cas ho pab tau hais tias lub tswv yim li cas los wb haj yam nqa tes ua tsaug ib ntso sawv daws tus txiaj tus ntsig. Ho tus ho tias ho muaj dej siab ho pab tau txhiab puas nyiaj los rau nws kawm ntaub kawm ntawv no los wb tug ua niam ua txiv na yeej nco ntsoov sawv daws tus txiaj tus ntsig, wb yeej tsis mom li. Wb tus me ntxhais los kuj raug kev txom nyem thiab, ces wb yeej nco ntsoov sawv daws tus txiaj tus ntsig li ntawd na. Es yog tus twg ho pab tau li cas los wb haj yam nqa tes ua tsaug li ntawd na. Li, li ntawd ua tsaug neb cov lus thiab os, mam li hais tso rau no seb tus phooj ywg twg lawv ho muaj siab yuav pab tus me ntxhais li cas los mam li ho sib tiv tauj dua nawb. Txuas ntxiv no peb rov qab los mus saib tus me ntxhais ntawm no nws hlais nplej ib me pliag tom ntej no nawb. Nws sab tes tsis muaj zog, nws hlais nplej, nws yeej tuav tsis laib nplej ntau na, nws mam tuav ob peb tug me me li no hlais xwb. Me ntxhais, kuv xav kom koj tawm tais rau saum ib qho, koj pais kev kom pom kiag koj pais kev ib qho rau cov niam cov txiv sawv daws saib thiab os. Es wb pais tid koj taug kev tid ib qho rau lawv pom thiab yom. Tam sim no na, coj nej mus saib nws mus kev. Pais ntawm koj lawm tod ces rov qab los tom koj los thiab mas. Nws pais kev nws yeej pais tau tus txhav txhav li no na, tam sim no nws rau txhais khau looj li no lawm, ces nws thiaj li mus zoo li no ib yam qhov nej saib no xwb. Laib lawm, koj nqis, koj yuav los hlais nplej ces koj nqis los. Ib tsam los yog tag kis sawv ntxov tej ntawd ho mus rau pem vaj tse, kuv mam ho rov qab yees duab thaum nws ua hauj lwm hauv vaj tse los mus qhia rau nej saib hais tias nws ho ua tau zoo li cas rau li cas nawb.